Baśnie z Czech i Słowacji, a Czechoslovak folktale. Świece życia, The Candles of Life. Dawno, dawno temu był raz taki biedny człowiek o imieniu Martin. There once was a poor man named Martin. Był tak bardzo biedny, że kiedy jego żona urodziła małego chłopczyka, nie potrafił znaleźć nikogo, kto by chciał być matką chrzestną tego chłopca z powodu tej biedy. He was so very poor that when his wife gave birth to a little boy, he could find no one who would stand godmother to the child. Nie, powiedział do żony. Nikt nie chce być matką chrzestną i nie możemy ochrzcić naszego maleństwa. No, he told his wife. There is no one that I have asked who is willing to hold this infant at the christening. Biedna matka płakała, jęczała, a on próbował jakoś ją pocieszyć, jak najlepiej umiał. The poor mother wept and moaned, and he tried to comfort her as best he could. Nie poddawaj się, moja droga żono. Don't be discouraged, my dear wife. Obiecuję ci, że twój syn będzie ochrzczony. I promise your son will be christened. Zaniosę ją jego sam do kościoła i znajdę tam jakąś matkę chrzestną. Albo po prostu spotkam pierwszą kobietę, którą spotkam po drodze i ją poproszę. I will carry him to church myself, and if I can find a godmother, no other way, I will ask some woman I meet on the road. A więc Martin zawinął dzieciątko, żeby nie było mu zimno, i zaniósł do kościoła. So Martin bundled up the baby and carried him to church. Po drodze spotkał kobietę, którą poprosił, aby została matką chrzestną. On the way he met a woman whom he asked to be godmother. Ona wzięła dzieciątko w ramiona i trzymała je podczas chrztu. She took the baby in her arms at once and held it during christening. No, Martinowi wydawało się, że to taka zwykła kobieta, jak każda inna. Now Martin supposed that she was just an ordinary woman like any other. Ale nie była zwykłą kobietą. But she wasn't. Ona była samą śmiercią. She was death. Była śmiercią, która przechadza się pośród ludzi i woła ich, żeby przyszli, kiedy nadejdzie ich czas. She was death who walks among the men and takes them when their time has come. Po chrzcie Martin zaprosił ją do domu. After the christening, she invited Martin home with her. A potem ona zaprosiła jego do swojego domu. Pokazywała mu przeróżne pokoje swojego domu i zeszli też do wielkich piwnic. She showed him through the various rooms of her house and down into great cellars. Szli bardzo długo. They went a long way. Szli pod ziemią od piwnicy do piwnicy, through cellar after cellar, aż doszli do miejsca, gdzie paliły się tysiące świec. Until they came to a place where thousands upon thousands of candles were burning. Były wysokie świece, there were tall candles. Były małe świece, there were little short ones, prawie wypalone, almost burnt out. Na końcu tego miejsca był cały stos świec, które
jeszcze nie zostały zapalone. At the end of the place, there was a heap of fresh candles that had not yet been lighted. Te, powiada śmierć, te to świece ludzi na świecie. These, Death said, are the candles of all people in the world. Kiedy wypali się świeca jakiegoś człowieka, when a man's candle burns out, to czas, żebym po niego poszła. Then it is time for me to go for him. Matko Chrzestna, powiedział Martin, wskazując na świecę, która już prawie się dopalała. Czyja to może być? Godmother, Martin said, pointing to a candle that was burning out low. Whose may it be? Ta świeca, mój przyjacielu, jest twoja. This candle, my friend, is yours. Martin przeraził się i błagał śmierć, żeby wydłużyła mu świecę, ale śmierć pokiwała przecząco głową. Martin was frightened and begged Death to lengthen his candle, but Death shook her head. O nie, mój przyjacielu, powiedziała, nie mogę tego zrobić. No, my friend, she said, I can't do that. Wyciągnęła świeżą świecę do zapalenia dla dziecięcia, które właśnie zostało ochrzczone. She reached for a fresh candle to light it for the baby just christened. Podczas gdy była odwrócona, Martin wziął pewną wysoką, długą świecę, zapalił ją i wcisnął ją na czubek swojej własnej świecy, która była już prawie wypalona. While her back was turned, Martin snatched a tall candle, lighted it, and then pressed it on the stub of his own candle that was nearly burnt out. Kiedy śmierć się odwróciła i zobaczyła, co tamten zrobił, zmarszczyła się i spojrzała na niego z wielką reprymendą. Pretensją. When Death turned and saw what he had done, she frowned reprovingly. Ta sztuczka, mój przyjacielu, jest nic nie warta. That, my friend, was an unworthy trick. Jednakże wydłużyła ci życie. However, it has lengthened your life. Bo co już się zrobiło, tego nie można odwrócić. For what is done can't be undone. Wtedy dała Martinowi trochę złotych dukatów jako prezent z okazji chrztu i wzięła dziecko w ramiona po raz kolejny i powiedziała. Then she handed Martin some golden ducats as a christening present, took the baby again in her arms and said, a teraz chodźmy do domu i oddaj tego młodego człowieka jego matce. Now let us go home and give this young man back to his mother. Kobieta zaczęła pocieszać chorą matkę dzieciątka i rozmawiały długo o jej synu. At the cottage she made the sick woman comfortable and talked to her about her son. A Martin poszedł do karczmy i kupił cały dzban nalewki. Martin went out to the tavern and bought a jug of ale. Potem nałożył
masę jedzenia na stół, nakrył stół najlepszymi potrawami, na jakiego było stać. Matka Śmierć usiadła na ławce i potem jedli i pili razem. Then he spread the table with food, the best he could afford. And Godmother Death sat down on the bench and they ate and drank together. Martin, powiedziała w końcu do niego. Jesteście bardzo biedni i muszę coś dla was zrobić. I powiem ci, co zrobię. Martin, she said to him at last. You are very poor and I must do something for you. I tell you what I will do. Zrobię z ciebie wielkiego lekarza. I will make you a great physician. I wtedy rozniosę chorobę na świecie, a ty będziesz ludzi leczył z tej choroby. I will spread sickness in the world and you will cure it. Twoja sława będzie znana wszem i wobec. Będziesz sławny i za granicą i wszyscy ludzie będą posyłać po ciebie. I będą ci płacić wielkie pieniądze. Your fame will go abroad, and people will send for you and pay you handsomely. Oto w jaki sposób będziemy współpracować. This is how we will work together. Kiedy ty usłyszysz, że jakaś osoba zachorowała, idź do jego domu i zaproponuj leczenie. When you hear of a person taken sick, go to his house and offer to cure him. Będę niewidoczna dla wszystkich oprócz ciebie. I will be there invisible to everyone but you. Jeżeli stanę przy stopach chorego, if I stand at the foot of the sick man's bed, ty będziesz wiedział, że on wyzdrowieje. You will know that he is going to get well. Wtedy ty przepiszesz mu balsamy i inne lekarstwa, a kiedy on się wyleczy, on będzie myślał, że to ty go uleczyłeś. So then you can prescribe salves and medicines, and when he recovers, he will think you have cured him. Ale jeżeli ja stanę przy głowie chorego, but if I stand at the head of the sick man, będziesz wiedział, że on ma umrzeć. You will know that he has to die. Wtedy ty musisz wyglądać na bardzo poważnego i powiedzieć, że już nic nie możesz w tym wypadku poradzić. In that case, you must look grave and say that he's beyond help. Kiedy on umrze, ludzie będą mówić, jaki byłeś mądry, że wiedziałeś o tym wcześniej. When he dies, people will say how wise you were to know it beforehand. Dała mu wtedy dalsze instrukcje i pożegnawszy się z całą rodziną, odeszła. She gave him further instructions and then, saying farewell to the family, she left. Mijał czas. Time went by. No i Martin stał się wielkim lekarzem. Martin became a great physician. A jego sława była bardzo szeroka wszędzie. And his fame was spread far and wide. Gdziekolwiek Matka Chrzestna Śmierć spowodowała chorobę,
Tam jechał Martin i dokonywał cudownych ozdrowień. Wherever Godmother Death caused sickness, there Martin went and made marvelous cures. Książęta słyszeli o nim i wysyłali po niego. Princes heard of him and sent for him. I kiedy natarł ich balsamem, albo dał im trochę gorzkich kropli czy lekarstwa, oni ozdrowieli. When he rubbed them with salve or gave them a dose or two of bitter medicine, and they recovered. Czuli się tak wdzięczni, że dawali mu wszystko, co poprosił, a nawet dużo więcej. They felt so grateful to him that they gave him anything he asked, and often more than he asked. On zawsze pamiętał o ostrzeżeniu śmierci, żeby nie leczyć chorego człowieka, jeśli stała przy jego głowie. He always remembered death's warning not to trick a sick man if she stood at his head. Jednego razu jednak nie był posłuszny. Once, however, he disobeyed. Był poproszony, żeby zapisać lekarstwa księciu o ogromnym bogactwie. He was called to prescribe to a duke of enormous wealth. Kiedy wszedł do pokoju, zobaczył, że śmierć stoi przy głowie księcia. When he entered the room, he saw death standing at the duke's head. Czy może pan go uzdrowić? Pytali Martina. Can you cure him? They asked Martin. Nic nie obiecuję, odrzekł Martin. Ale zrobię, co mogę. I can't promise, Martin said. But I will do what I can. I poprosił, aby słudzy obrócili łóżko księcia w taki sposób, aby śmierć stała przy jego stopach. He had the servants turn the duke's bed around until the foot instead of the head was in front of death. W ten sposób książę ozdrowiał i hojnie wynagrodził Martina. The duke recovered and rewarded Martin richly. Ale kiedy spotkali się po raz kolejny, śmierć udzieliła Martinowi wielkiej reprymendy. Upomniała go bardzo. But death, when next she met Martin, reproved him. Mój przyjacielu, my friend, nie próbuj już mnie więcej oszukać. Don't try that trick on me again. Poza tym, to nie jest prawdziwe uzdrowienie. Besides, it is not a real cure. Nadszedł już czas księcia. On musi pójść do wyznaczonego miejsca. I moim obowiązkiem jest, żeby go tam doprowadzić. The Duke's time has come. He must go to his appointed place. And it is my duty to conduct him there. Ty myślisz, że ty go uratowałeś przede mną. I on też tak myśli. Ale oboje się mylicie. You think you have saved him from me. He thinks so. But you are both mistaken. Dałeś mu tylko chwilowe uleczenie. All you have given him is a moment's cure.
Mijały lata. The years went by. I Martin się zestarzał. And Martin grew old. Jego włosy zrobiły się białe, a mięśnie zesztywniały. His hair whitened and his muscles stiffened. Niewygody wieku tak mu zaczęły dokuczać, że życie przestało być już przyjemnością. The infirmities of age came upon him, and life was no longer a joy. Droga Matko Śmierci, droga Matko Chrzestna o śmierci, zawołał. Jestem już stary i zmęczony. Weź mnie! Dear Godmother Death, she cried. I am old and tired. Take me! Ale śmierć pokiwała przecząco głową. But Death shook her head. O nie, mój przyjacielu! Nie mogę cię jeszcze zabrać. Przedłużyłeś swoją świecę życia, a teraz musisz czekać, aż się dopali. No, my friend, I can't take you yet. You lengthened your candle of life, and now you must wait until it burns down. W końcu pewnego dnia, kiedy jechał do domu, po odwiedzeniu chorego człowieka, śmierć wspięła się do jego powozu. At last, one day, when he was riding home after visiting a sick man, Death climbed into the carriage with him. Rozmawiali o starych czasach, pośmiali się trochę. She talked with him of old times and they laughed together. Potem żartobliwie ona musnęła jego brodę zieloną gałązką. Then, jokingly, she brushed his chin with a green branch. W jednej chwili oczy Martina zrobiły się ciężkie. Instantly, Martin's eyes grew heavy. Jego głowa opadała niżej i niżej, aż w końcu zasnął na kolanach śmierci. His head slipped lower, and soon he fell asleep on Death's lap. On nie żyje! On nie żyje! Mówili ludzie, kiedy patrzyli na powóz. He's dead! He's dead! The people said when they looked in the carriage. Słynny doktor Martin jest nieżywy. The famous doctor Martin is dead. Och, jakże był wspaniałym i dobrym człowiekiem. Kto teraz zajmie jego miejsce? Oh, what a great and good man he was. Who can take his place? Jego syn o imieniu Józef był taki głupkowaty. His son, whose name was Joseph, was a stupid fellow. Pewnego dnia, kiedy szedł do kościoła, jego matka chrzestna go spotkała. One day, as he was going to church, his godmother met him. No, co tam, Józek? Spytała. Jak leci? Well, Joseph, she asked. How are you getting on? A dobrze, dziękuję. Oh, pretty well, thank you. Ja trochę pożyję za te pieniądze, co ojciec zaoszczędził. I can live along for a while on what my father saved. A kiedy to się skończy? To nie wiem. Nie wiem, co zrobię. When that's gone, I don't know what I will do. Tut-tut! Powiedziała śmierć. Tut, tut, said Death.
To nie jest rozsądna mowa. That's no way to talk. Gdybyś tylko wiedział. Gdybyś tylko wiedział, że to ja właśnie jestem matką chrzestną, która cię trzymała do chrztu. If only knew it, if you only knew it, I am your godmother who held you at your christening. Pomogłam kiedyś twojemu ojcu. I helped your father. A teraz pomogę tobie. And now I will help you. Powiem ci, co zrobię. I will tell you what I will do. Będziesz uczniem bardzo szanowanego lekarza. I ja już tego dopilnuję. I będziesz wiedział jeszcze więcej, niż on wie. I will apprentice you to a successful doctor. And I will see to it that soon you will know more than he knows. Wtedy śmierć wtarła trochę balsamu nad uchem Józka i zaprowadziła go do tego wyjątkowego lekarza. Death rubbed some salve over Joseph's ears and led him to a doctor. Chciałabym, aby pan przyjął tego nowego ucznia. I wish you to take this youth as an apprentice, rzekła. On jest dobrze zapowiadającym się młodzieńcem i daję za to głowę, ręczę za to. Nauczę go wszystkiego. I niech pan nauczy go wszystkiego, co pan wie. He is a likely lad. I will do you credit. Teach him all you know. Lekarz przyjął Józka jako swojego wychowanka i kiedy tamten chodził na pola zbierać zioła i próbki, on zabierał Józka ze sobą. The doctor accepted Joseph as an apprentice. And when he went out into the fields to gather herbs and samples, he took the youth with him. A teraz magiczny balsam, który matka chrzestna śmierć wtarła Józefowi, umożliwił mu, żeby znał szepty ziół. Now the magic salve which godmother death had anointed Joseph enabled him to hear and understand the whisperings of herbs. Każde zioło, które on zerwał, szeptało mu do ucha jego tajemnicze właściwości. Each one, as he picked it, whispered to him its secret properties. Ja leczę z gorączki, jedno szeptało. I cure fever, one whispered. A ja jestem na wysypkę. And I a rash. Ja leczę czyraki. And I cure a boil. Lekarz był zachwycony ogromną wiedzą ucznia na temat ziół. The doctor was amazed at his apprentice's knowledge of herbs. Ty znasz je lepiej niż ja, powiedział. You know them better than I do, he said. Ty się nigdy nie mylisz. You never make a mistake. To ja powinienem być twoim uczniem, a nie ty moim. It is I who should be your apprentice, not you. Zostańmy więc partnerami, współpracownikami. Let us go into partnership. Ja będę pracował pod tobą, a razem będziemy
stworzyć wspaniałe lekarstwa. I will work under you and together we will make wonderful cures. I w ten sposób, dzięki prezentowi Matki Chrzestnej, Józef stał się wspaniałym lekarzem, dla którego nie było choroby nie do wyleczenia, albo na którą nie znalazłby odpowiedniego zioła. And owing to this godmother's gift, Joseph became a great physician, of whom it was said that there was no illness for which he could not find a remedial help. Żył długo i szczęśliwie. He lived long and happily. Aż w końcu jego świeca się wypaliła. And at last his candle burned down. A śmierć, jego droga Matka Chrzestna, zabrała go wtedy. And death, his kind godmother, took him. Bye.